Jeremia bung 39. Jerusalem pukna. Huan Juda vaihawm a kum kuana a kha 10na ah Babylon kumpipa Nebuchadnezzar leh a sepaihten Jerusalem a sual ua, a um uh. Zedekia vaihawm kum 11na a kha 4na a ni 9na ah khopi kulh a phu pailet uh. Huan hichi ahong hi a, Jerusalem a lak ua, a lak un Babylon kumpipa heutute ahong lut ua, kongpi laita ah a tu ua, Nergal-Sharezer, Samgar-nebo, Sarsekim, Rabsaris mi Nergal-Sharezer, Rabmag mi leh Babylon kumpipa heutu dangte toh. Huan hichi ahong hi a, Juda kumpipa Zedekia leh galkap mi tengteng in amau a muh un a tai kek ua, khopi akipan zan in kumpipa huai lampi lam ah kulhbang nih kikal kongpi ah a tai khia ua, amah pen Arabah lampi lam ah a pawt hi. Himahleh Kaldaite sepaih hon in amah a delh ua, Jeriko phaizang ah Zedekia a pha ua, huchiin a mat nung un Babylon kumpipa Nebuchadnezzar kiangah Hamath gam ah Riblah ah a pi ua, aman a tungthu a ngaihtuah hi. Huchiin Babylon kumpipan Riblah ah amah mitmuh ngeiin Zedekia tapate a that a, Babylon kumpipan Juda mi hoih teng leng a that lai hi. Huailou leng Zedekia mit a khelkhia a, kol a bunsak a, Babylon ah a pi ta hi. Kaldaiten kumpipa inn leh midang inn tengteng a hal ua, Jerusalem kulhbangte leng a hihsia uh. Huan ngakmi heutu Nebuzaradan in khopi a mite, a mipi, khosuak sun kiangah amau a kipiate leh mipi omlaite Babylon ah sal in a pi hi. Himahleh ngakmi heutu Nebuzaradan in Juda gam mi genthei bangmah a neiloute a nusia a, grep huan leh loute a pe pah ngal hi. Jeremia khahkhiakna. Huan Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in Jeremia tungtang thu a ngakmi Nebuzaradan kiangah, amah pi inla, hoihtakin bawl inla, hihna himhim ken, na kianga a gen bangbangin hih zel zaw in, chiin thu a pia hi. Huan ngakmi heutu Nebuzaradan in Rabsaris mi Nebusazban, Rabmag mi Nergal-Sharezer leh Babylon kumpipa sepaih heutu deuhdeuhte a thukhak vek a, amau Jeremia ngakmi huang sung akipan a samkhia ua, Saphan tapa, Ahikam tapa Gedalia kiangah a inn a puak dingin a kemsak ua, huchiin mite lakah a om ta hi. Ebed-Melek dia lametna. Huan ngakmi huang sunga khakkhum a a om laiin Jeremia kiangah Toupa thu a hong tung hi. Ethiopia mi Ebed-Melek kiangah, Sepaihte Toupa Israel Pathian in hichiin a chi, ngaiin, a hoihna ding hilouin hiai khopi siatna dingin ka thute ka hon tun ding a, huai ni mahmahin na maah tangtungsak ahi ding. Huai niin nang bel ka hon hunkhe ding, chih Toupa thu pawt ahi. Na mi kihtakte khut ah piak na hi kei ding. Nang ka hon humbit ding a, namsau in na puk kei ding a, kei na hon muan ziakin, chih Toupa thu pawt ahi, chiin va gen in, a chi hi.